Asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw na Biyernes ngunyan, mga tugang petsa 24 kan bulan na Hulyo. Kuya pang headlines kan mga darakulang bareta kan aldaw, implementasyon kan mga leyes asin programa para sa persons with disabilities sa Bicol Region. Makusog na pinangapuda ni RDC Chair asin Albay Governor Noel Rosal. Pagdugang nin kursong Bachelor of Science in Criminology sa Daraga Community College, makusog na pigbubusol kan Committee on Education kan sangguniang bayan kan Daraga Albay. In kaso malawos ang pagiging highly urbanized city kan Legazpi City, rayumpo kan gabos na Legazpeño sigon kay Mayor Hisham Ismail. Pamilya kanagada na biktima nin hit and run sa Tabaco City nagkukurahaw nin hustisya. Sa lado nasyonal, subpena sa financial records ni Vice Presidente Sara Duterte. Ipinaluwas na kang Senate Impeachment Court. Duwang ex-land bank managers mahampang sa impeachment trial ni VP Sara. Department of Agriculture hinagad ang 250 billion pesos na pondo para sa 2027. Loyalty check sa mga soldados daing nakaipuhan sigun sa Malacanang. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump nagpatandi din panibagong pag-atake sa infra facilities kang Iran kung mantinidong aksyon sa Strait of Hormuz. Baretang Sports partial as in unofficial team standings kan Albay Governors Cup 2026. Basketball Open category ipinaluwas kan Albay Provincial Youth Development Office kasuhapon. Mga tugang kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Mas pinakusog po ni Regional Development Council Chairman Albay Governor Noel Rosal ang pangapulan para sa pagpapautob kan mga leyes asin programa para sa persons with disabilities o PWD sa Rehiyon Bicol. Sa iyang mensahe sa Second Bicol Summit on Health and Wellness Program for Persons with Disabilities, sinabi niyang dakul na programa para sa sektor kan PWDs ang daipan na ipapautob. Ipinangapulan niya sa mga lokal na ahensya de gobyerno na siguruhon na naresibi na kan sektor ang mga serbisyo asin benepisyo. Dagdag pa niya na dapat maging aktibo ang lokal na gobyerno asin ang ahensya tanganing maging epektibo ang inisyatibo para sa sektor. Meron mga role ang ating mga local governments, no? Para mapuli implementasyon. Lalo na yung ating pagiging PWD friendly, di ba? Dapat CR. Lahat igot meron talagang isa para sa PWD. Ang mga restaurant dapat i-require. Side street natin na pwedeng crossing of pedestrian na dapat meron pang PWD. Kahit isa lang sa isang area, then isa naman. Pakita lang na friendly talaga tayo. Ang tingog ni Regional Development Council Chairman asin Albay Governor Noel Rosal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pursigido ang Committee on Education sa sangguniang bayan kan Daraga Albay na maidagdag ang kursong Bachelor of Science in Criminology sa Daraga Community College o DCOMC sa rong 4-year undergraduate degree na may kinaaraman sa crime, law enforcement, asin justice system. Nagpaapod naman nin committee hearing si Konsehal Warren Sorsogon kung saan nagsentro ang pagdangog para pag-adalan ang kapasidad kan eskwelahan na makapag-opresir kan nasabing kurso. Nagbutwa sa pagururo na nakaaging mga taon nakapag-sumitir na nin proposal para digdi alagad bako man pasil ang proseso dahil kaipuhan na kumpleto ang mga pasilidad, faculty, may din asin iba pa. Bago pa man makapag-opresir kan kurso, dapat makabugtak na kan mga kinakaipuhan na personahes asin iba pa. Alagad kaipuhan ninda kulang pondo para digdi. Sinabi ni Warren na dapat nang ipreparar kan DCOMC ang proposal kasabay ang kaipuhan na pondo, mantang siya na ang bahala na magpresentar sa sangguniang bayan para sa deliberasyon.
Mientras tanto, trayumpukan gabos na Legaspeño ang kaso dagos ng maging highly urbanized city o HUC ang Legazpi City. Sa entrevista kan si Jimmy News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sayang sinabi na bako sanay ni trayumpukan gobyerno kundi para sa gabos na naging parte kan paguswag kan syudad, salado kan pagrambong kan populasyon, ekonomiya asin lokal na dilihensya. Siguradong handa ang Legazpi City tumindog bilang sarong mas makusog, mas independyente asin mas progresibong syudad. Tinawanin doon ni Ismail ang pagiging HUC mataunin mas dakulang pagkakataon para sa marikas na serbisyo, mas matibay na paggobyerno asin kang programang magkakatabang sa komunidad. Inot ng piglinaw kan alkalde na bako automatikong malangkaw ang buwis kapag naging HUC ang Legazpi. Sinabi ni Mayor Ismail na anuman na pagbabago sa buwis na kasalalay sa pagiging desisyon kan lokal na gobyerno. Tigpapalatag tara po sa technical working group para sa HUC ta ang gabos na mga pros and cons kung sakali maging HUC po kita para masabutan po ang sa tuyang mga constituente sa bilog na Legazpi kung ano ba ang pakinabang kasarong HUC and ano man so somewhat mga negative na makakuaman po kang sarong HUC na city tabi. Mayor Hisham Ismail sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Hustisya ang kurahaw kan sarong pamilya matapos na bawianin buhay an sa indang paryente sa nangyaring hit and run accident kanakaging banggi sa Salvacion, Tabaco City. Sa social media, pigpangapoda ni Richie Burak sa mga tindahan o harong na may CCTV sa main line pasiring sa Legazpi City. Hali sa pinangyarihan kan insidente bandang alas 8 sagkod alas 8:40 nin pagkabanggi an makipagkoordinar sa sainda. Sigon kay Burak, biktima an pamangkin kan sa iyang agom nin aksidente kaibahan ang sarupang persona imbuelto ang pigsasakayan na motor kan mga biktima asin sarong puting truck na pigsasabing nagpasiring sa direksyon kan Legazpi City matapos ang insidente. Sa presente daipanin pahayag ang mga otoridad may koneksyon sa nangyaring insidente. Mientras tanto ang sarupang biktima ana sa ospital kung sain padagos man ang pangapuda nin donasyon kan pamilya para sa iyang padagos na pagpapabulong. Mientras tanto, dagat sa Piudoran, maukol na naman, posibleng babalon ang paglawod sa mga saradit na pasira para iwas ang disgrasya. Report, hali dyan sa luwas, kasabay si Jimmy Nasalita. Ngunya na may pigbabantayan ang pag-asa na posibleng tropical depression, nagpapasiguro na ang MDRRMO Piudoran sa pamamayo ni Mr. Noel Ordoña sa ibong habagat pa talagang maukol ang kadagatan. Ang gigibuhon kan Coast Guard, Maritime, MDRRMO asin PNP iyo an maglibot masigurong safe ang mga parasira kung sain ibabandira an anuman na oras ang pagbawal na maglawod sa lado kan saradit na mga parasira asin mga lunadang pandagat sa pagsabing delikadong iwurusong-wusong ang mga lunadan sa kadagatan oras na rapaduhon an mga ini kan darakulang balod kung sain iyo an pinag-iingatan kan mga otoridad na dainin maraot na mangyari sa mga kadagatan digdi sa tercer distrito lalo na sa Banwaan kan Piudoran. Sa ngunyan ang abiso sa mga parasira magsunod sa abiso kan mga otoridad ay magparatragas-tagas ang payo sa pagsabing dipisil na kung sa piritan na paghanap buhay mamugtakman sa peligro an sa indang buhay kung abnormal ang sitwasyon kan kadagatan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, dagdag na bareta lokal bit-bit ni Angel Mustasa. Naglalao si Albay Governor Noel Rosal na ipapadagos ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga asistensya na ipigtatao sa mga lokal na gobyerno sa paagiman ng Local Government Support Fund kung sa inyo na taon 274 ang mga nakinabang digdi. Gusto kan gobernador na ma-address asin masimbagan ang mga mayor na problema
sa indong barangay kay bahanaan pagkakaiguan ng mga drainage, solar street lights, patubig asin iba pang perennial problems. Sa presente, ang nasabi mga proyekto na inian nasa biling na kung sa inian na piglalauman na maunambitan ka na gobernador asin ka na presidente kasi iyang maabot na sa Lunes. Kasabay pa rin naghalauman ang gobernador na mas pawadudugangan ang mga puno para sa repairs asin construction man kan mga eskwelahan digdi sa rehiyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCHB News. Nagtutubod po si bagong DOH Bicol Regional Director Dr. Voltaire Guadalupe na kaipuhan na maisabay ang pagsuporta sa mga PWDs para mamatean asin mapihiling ang tunay na malasakit kan gobyerno. Sigun kay Guadalupe, importante na mapakusog pa ng polisiya, mapahiwasan akses sa mga mayor na serbisyo asin masiguro na may konkretong epekto ang mga programang ipinagpapautom para sa sektor. Ang pahayag kan opisyal kasunod kang ginibong Second Bicol Summit on Health and Wellness Program for Persons with Disabilities sa Legazpi City. Sinabi ni Guadalupe na ang summit nagsiserving testamento kan obheto para sa makabuluhan na pagbabago para sa diretsos kan mga PWD sa rehiyon. Mientras tanto, naging presente man ang pagtiripon sa Regional Development Council Bicol Chairperson asin Albay Governor Noel Rosal sa nasabing aktibidad kasabay kan sa iyang pagpahayag ng suporta sa mga programa kan PWDs. Mas pinakusog pa kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay, Department of Agriculture o DA Bicol, Philippine Rice Research Institute asin gobyerno probinsyal an sa indang pagtatarabangan matapos na mapirmahan ang sulong Memorandum of Agreement sa pagpapautob kan proyektong Scaling Integrated Crop Management for Salt-Affected Rice Environments in Albay. Sigon kay Bakakay Mayor Nuki Bumbales, maawat kan proyekto na maihatod sa mga paraoma ang magkakanigong teknolohiya, makabagong crop management practices asin iba pang interbensyon, tanganing mabawasan ang epekto kan pag-askad kan daga sa mga kabasan. Piglalaoman na matatabangan man kan proyekto, ang pagpalangkaw kan mga ani nin paroy, pagpapakusog kan kabuhayan kan mga rice farmer asin maibusol ang climate resilient agriculture sa munisipalidad. Iba pang bareta sa lado lokal, nasa linya po si Al Armario. Pag-guide sana asin pagtabang ang magiginibok kan gobyerno lokal kan Legazpi sa Aleco. Reaksyon niya ni Mayor Siam Ismail sa manlain na issues kan Aleco, partikular ang kaputan kon makakabangon pa ini asin mapatultol ang serbisyo. Ngunyan, may bareta na naman na malangkawan bill sa bulan na Hulyo. Alagad iyo manggaray ang serbisyo. Ang Legazpi City Government nagtabang naman sa subsidy. Alagad bibawi man sa nakanaleko sa halangkaw na bill. Tulon pa ang mga linya na dapat irahayon dahil man nagiro ang aleko dahil nagalak pa daw ng budget. Na mga issues na ini dahil nga naginibo ang syudad kundi guidance na asin suporta. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang saro ng Quasay Parish, ang San Antonio de Padua Parish sa barangay Marigondon, Piodoran, Albay, dahilan sa nagdadakulang populasyon at sinasakupan na Coastal Barangay. Ipinigdesignar kan Diocese kan Legazpi si Reverendo Padre Bok Longasa bilang pamayo kan nasabing parokya. Matatandaan na panahon kan Bagyong Riming, dakol ang nagadan sa nasabing lugar kung saan naapektaran na sinawagasin marhay ang pasilidad kan parokya. Nakoa ang imahe ni San Antonio de Padua na nakatindog sa madugi. Nayuman ang pinunan kan mas makusog na pagtubod asin padagos na pagmisyon kan mga residentes. Sangunyan, igwanang regular banal na misa kada aldaw ni Domingo sa nasabing bagong Quasay Parish. Formal nang mapuon ang gigibuhon na rehabilitasyon kan Ligao City Slaughterhouse matapos na itao kan Department of Agriculture Philippine Rural Development Project o DAPRDP Bicol ang no objection letter 1 para sa proyekto. Sigun kay DAPRDP Bicol Project Director Rodel Tornilla, personal ining pigresibi ni Ligao City Councilor Teodorico Resedilla Jr. kung sa piglalauman na maabot nin 1,200 na swine racers na may kabilugan na inventaryo na sobra 10,800 na orig, asin 1,244 cattle racers na o sa syudad
an makikinabang kung matapos na ang rehabilitasyon kan 54 milyon pesos kantidad na pasilidad. Apera kaini, mapapakinabangan man an 74 meat vendors asin o 74 meat vendors asin duwang meat processors kung sa inpiglalooman na magiging mas moderno, ligtas asin epesyente ang slaughterhouse facility na mapalangkaw man kan kalidad, kan meat processing asin mapakusog kan operasyon, kan livestock sector kan Ligao City. Oras Pilipinas sa DCGB. Alas 7:17 nin pagkaaga. Magbabalik po ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalasan. DZGB Barreta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins
wins, and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, nangumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang padagos kita sa mga darakulang bareta sa Lado Nacional. Oras po sa Pilipinas. 24 minutos makalihisan na alas 7. Formal nang ipinadara po kan Senate Impeachment Court ang mga subpena para sa bank, tax as in financial records ni Vice Presidente Sara Duterte kan sayang agom na si Attorney Manasseh Carpio asin kan kumpanyang imbelto sa inda sa ipinaluwas ng mga dokumento para ugidon ang mga aligasyon at unexplained wealth sa irarom kan Article 2 kan Articles of Impeachment katakod kay ni sinugo kan Bureau of Internal Revenue BIR, Anti-Money Laundering Council o AMLAC asin iba pang banking institutions na itao ang mga dokumento sa Clerk of Court sa Hulyo 30, 2026 eksaktong alas 9 nin aga. Sigon kay Senate Impeachment Court spokesperson Reginald Tungol na may nagkaperang institusyon ang mga nagsunod sa nasabing direktiba kasi nagsumitan nin bank checks ni Duterte. Magigiramduman na maski pigtugutan kan korte ang kagadan kan prosekusyon na mag-issue nin subpena sa bank as in tax record o tax record kan Vice Presidente. Nagpahayag din pagkontra ang 5 senator judges sa ruling kay Bansin na Senador Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Amy Marcos, Loren Legarda, Camille Villar as in Bongo kung sa in partikular na kinontistar kan mga ini ang pagpapaluwas nin mga dokumento bago pa man nag-asumer bilang Vice Presidente si Duterte. Sa giraray na ipinagpadagos ang impeachment trial ni Vice Presidente Duterte sa Miyerkules, Hulyo 29 bago kaning schedule pon alas 10 nin aga sagkod alas 3 nin hapon.
Mahampang bilang mga testigo kan House Prosecution Panel sa pagpapadagos kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang duwang dating manager kan Land Bank katakod kan Article 1 kan Articles of Impeachment. Sigon kay Private Prosecutor as in House Prosecution Legal Spokesperson Benjamin J. Tolosa Jr. Nakaibahan ang duwang dating opisyal kan Land Bank sa mga enot ng testigong ipipresentar kan prosekusyon base sa mga motion as in manifestasyon na isinumitir sa Senado bilang impeachment court. Sinabi niyang enot ng hahaputon ang duwang dating branch manager kan Land Bank may kinaaraman sa mga transaksyon na may kinaaraman sa confidential funds na uminagi sa saindang mga branches. Ipinag-orden na maghampang sa pagpapadagos kan pagdangog sa Hulyo 29 sina dating Land Bank Shaw Boulevard branch manager Violeta Constantino as in dating Land Bank Department of Education o DepEd branch manager Nenita Camposano. Nakapalaman sa Article 1 kan Articles of Impeachment ang alegasyon kontra kay Vice President Duterte katakod kan pigsasabing sala na paggamit, misappropriation as in irregular na pagluwas kan 612.5 milyon pesos na confidential funds na pigdagama sa Office of the Vice President as in Department of Education. Naghahangad po ang Department of Agriculture ni 250 billion pesos na budget para sa 2027 tanganing mapakusog ang seguridad sa pagkaon, kabuhayan kan mga paraoma asin para sira asin estabilidad kan ekonomiya. Sa Food Security Forum sa Makati, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na nagbaba ang bag kan agrikultura sa Gross Domestic Product o GDP hali sa 19% kan taon 2025 makalis ang duwang dekada dahil sa haloy ng kakulangan in investment sa sektor. Sigon kay Cho Laurel, ang propestong budget masalangkaw kaysa 215 bilyon ngunya na 2026 asin haros doble sa 117 bilyon kan taon 2022. Itatagama ini sa farm mechanization, irrigation, research, cold chain facilities, digital infrastructure as in post-harvest system para maipaitaas ang produksyon asin pagpababa sa presyo kan pagkaon. Pagkapadagos giraray ang 30 bilyon na Rice Competitive Enhancement Fund mantang nadugangan ang pondo kan Philippine Crop Insurance Corporation sa 20 bilyon pesos na tauna na pondo para sa pagkapauswag kan livestock sector. Sigon kay Secretary nagrambong nin 2.6% ang agriculture and fishery kan 2025 ang pinakamarikas sa laog nin 8 taon kasabay kan pagbaba kan presyo nin bagas asin pagluya kan food inflation. Alagad aminado siyang mantinido ang mga agyat arog kan kakulangan nin irigasyon, halangkaw na logistics cost asin epekto kan climate change kaya kaipuhan ang padagos na investment sa sektor. Daing ipapautob na loyalty check ang Malacanang sa lado kan mga aktibong soldados. Maski pa ipinahayag ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag na kaibahan sa saindang persons of interest ang nagabarang aktibong soldado sa assassination plot kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kasunod ini kan paghampang ni Matibag sa impeachment court kung saan inafirmar kaini ang assassination plot kontra sa Presidente halik kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Castro wara ining impormasyon kung nakaabot na ini sa Presidente pero nakakasiguro siyang naitauna ang impormasyon sa mga opisyal na nagmamanihar sa seguridad kan Presidente. Sinabi ni Castro na mantinido pa man giraray ang kumpiyansa kan Presidente sa lado kan Armed Forces of the Philippines o AFP asin aram kaini kung si Isay ang mga dapat na pagkatiwalaan. Pero pigaaram kung si Isay ang mga traidor sa laog kan AFP dahil bako dapat sarong tao sana ang pigpaprotehiran kundi ang mga namamanwaan asin ang konstitusyon. Baretangon yan sa ibang nasyon, nagpatanid po si US President Donald Trump na pupunteryahon kan Estados Unidos ang mga tulay asin plantanin kuryente sa Iran kung magpapadagos ang pag-atake sa Strait of Hormuz. Sigun sa iya, ano man na klase ng pag-atake sa mga barko, poon missile, rocket, drone asin iba pang armas, susundan in tulos na aksyon militar. Kasabay kay ni inireport kang Iran na nag-aktibar ang sa indang air defense system matapos ang sunod-sunod na opensiba kan US sa laog nin unsing banggi. Nakapag-restore nin mga pagsabog sa Tehran, Tabriz, Chabahar,
Kunarak asin Boshers kung saan makakakuan solamente nuclear plant kan nasyon. Dahil sa tensyon, nagitaas ang presyo kan petrolyo sa pangkinaba na merkado na uminabot sa 94 kada bariles. Nagpatanid man ang Iran na daing infrastruktura na magiging ligtas kung daing masisiguro ang sa indang seguridad. Mientras sa sinabi kang Estados Unidos na bukas man giraray ini sa diplomasya alaga duda sa sinseridad kang Iran sa negosasyon. Padagos man na nagpatanid si Trump laban sa mga rebuilding Houthi sa Yemen na nagpapatakot man na ulangon ang mga pantalan kan Saudi Arabia. Baretang Sports, ipinaluwas na kan Albay Provincial Youth Development Office ang team standings kan Albay Governors Cup 2026 Basketball Open category as of 3 p.m. kasuudma, Hulyo 23. Sa bracket A, nangingenot ang Pulangi Red Hunters na may 3 wins, 0 loss. United Uwas na may 3 gana asin sarong daog. Bagong Legazpi na may 2 gana asin daing daog. Maanito 2 gana 2 daog. Malilipot Black Mamba Sarongana asin 2 daog. Bagong Santo Domingo Sarongana asin 2 daog. Malinaw Summit Surge Sarongana 3 daog asin Rapu-Rapu Layag na Waranggana asin 3 daog. Mantang sa bracket B, pata sa primerong pwesto ang Daraga asin Ligao City Knights na parehong may 3 gana asin tigsarong daog. Sinundan kan Tabaco City Rising na parehong nagre-rehistro ni 2 gana, sarong daog. Ginubata na may 2 gana, sarong daog. Libon Forward Eagles 1 kamalig asin Tiwi Clay Masters na may tigsararong gana, sarong daog. Asin ultimo ang Piuduransi Warriors asin Bakakay Karagumoy Weavers na parehong daing gana, 3 daog. Ipinahayag kan PYDO Albay na ini partial asin unofficial ranking kan teams kan bracket A asin B. Asin mababago pa ini dahil sa padagos pa ang kawat. Sa ibong nalado Game 1 Kasubanggi, naginibo sa Daraga Covered Court, naging pitsi-pitsi ang laban kan Bagong Legazpi. Asin ma nito, kung sa inakatanan in primerong daog ang Legazpi sa score na 93-87. Mientras na sa Game 2, sa laban kan Bagong Santo Domingo Saints, asin Rapu-Rapu Layag, gana ang Santo Domingo sa score na 81-62. Mga tugang oras Pilipinas. 33 minutos makalihisan na alas 7. Pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay si Melvin Almoela. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 24, 2026, saldaw ning biyernes ning pagkaga. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Si Quiapo po ay nagkusog pa into tropical storm at ito po ay papahalani tuwad sa pinakapuro parte kang norte kang Luzon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro ng tropical storm na si Quiapo ay pigakarkulong nasa distansyang 345 kilometers rangang kang Apari, Cagayan o nasa coordinates na 18.2 degrees north, 124.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour. Asin pagbugsukan paros na abot sa 80 km per hour. Naghihiro pa siring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 30 km per hour. Puro atya na pagkahapon ito pa pigakarkulong nasa distansyang o nasa may bahagi ng Costales na katabigan kang Kamiking Island, Calayan, Cagayan. Asin sa pagkaganing pagkahapon, ini po ay pigakarkulong nasa distansyang 480 km. Sulnopan, Norte Sulnopan kang Itbayat, Batanes o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, sa northern portion of mainland Cagayan, sa may Babayan Island and sa northern portion of Ilocos Norte. Tropical cyclone wind signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, rest of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern and central portion of Aurora. Ito pong si Quiapo ay inaasahan po na ito po ay mahalani po sa may parte kang norte sirangang portion ng mainland Cagayan. Pero at ngunit na pagkaaga sundo at siya na pagkahapon. At ito po ay malani po o matama sa kadagaan man kang bisinidad ng Babayan
Island. Bukas urat siya na pagkahapon sagkod po sa pagkabanggi at dito pa ay bigla uman na maluwas din sa Philippine Area of Responsibility bukas din pagkaaga. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakakaapekto sa may parte kang Mindanao, western section of southern Luzon nasin sa Visayas. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluyas sa kod moderato na hali sa Sorsolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura bigla umampoon 26 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 6:15 ng pagkahapon. Ni sa Malvin Almohela reporting live hali dito sa DOS Ipagasa Ligas. Mga tugang iyang detalles kan DCGB Bareta alas 7. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Barieran, Shara May Leron, at si Nicole Ann Gloriani. Asin ang report sa luwas kan Megaforce Patrol. Kami po sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa pagkantaway. Bareta alas 7, susunod na. Anhapot pala, susunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan. Sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili